nyuma ya minista wa ukaria bwa ndene na ubangania bwa thirikari nene Professor Kithure Kindiki kuuria kambi gwakwa ntere cia Lororo antu betwe kenda kurikithia ukaria. Untu buu nandi ni bukarikite na kinya bwarikia. Ntuku ya narua mubunge wa gicigo kia Igembe North Julius Taitumu ni akinyite kambine iu na aria kinya aezanite gitangi kia ruuji kiri maabisa baria bari kambine iu. Bubu bukarikite kenda kurikithia ukaria ntere iu na kinya kurwana na maitha. Nicholas Chabare katwambiririe cio. Nyuma ya thirikari nene gukurukira Professor Kithure Kindiki uria ni minista wa mantu megie ukaria bwa ndeni, kunenkanira gwirane kiri akari ba ntere cia Igembe North ati ukaria bukathi na mbere na kwongereka kuumania maithukira ama methiritwe makionekana, na mono gutigira ati kwina kambi ya maabitha ba ukaria ndithia kana anti-stock theft, indi nirikitie na gwikirwa ntere cia Lororo na maabitha bakinya ku. Ntugu ya imunthi, mubunge wa Igembe North Julius Taitumu ariungite kiri kambi ino, na ariungite na itangi ria ruuji nikenda maabitha baba bethirwe bakiona ruuji akubi na batena kinyamara. Ini full station now, nontu kinya kethira twaerwa askari baa twaerwa 14, mai mejaite kwongerwa na nite kwa a full camp ina over 30 men and women baba babati kwithirwa baisabu area ii yetu ya Lororo. Mantu a infrastructure tumefanya vizuri. Mantu a barabara itukubwithia. Ka nkwenda kwira antu ba Igembe North, bwithirwe bwina umiria kidogo. Thaa ii mantu a security tumeiweka mahali pazuri. Nontu itumbite rindi kila sector iu yonthe, senior officials ibayaru twi nabo. Angwenda kuuga antu ibetigirie ndi twe borisi information kamili, like Mutuati sub county na kinya Lare sub county, DCC ndo muyaru, OCSs betu ibayaru, OCPD ibayaru, DCIO ibayaru, kwou itukwirigira mantu mapya kana mantu amayaru jathithika kuntu kuu. Baria bararita ngugi cia uhalifu bwa kwijaia ukora na apa, ntuku cioo nikinyite muthia. Nkwenda kwira tuamba tubondabonda twa miraa, tuga twite o kinya mwisho. Kagitani o gaku igita ria ndiunga ino, Taitumu augite nathiite na mbere na utigira na gwikira mikakati yonthe gutigira ukari bukwongereka, na mono nkuruki acokagia nkatho kiri thirikari nene nontu bwa kwirutaniria gutigira ni kuthingatana na ndithi iria ciaijirwe, nikenda icoka, na tayari igwicirikitie na gucoka. Mantu etangi, irio twareta kenda kambi ya now functional, na ingwenda igua kambi iu itangi riau nao, askari baria kioro kio, mai maika baite kuthamia indi bebe baite kambi nera ya kina Nduba, barete au nontu kambi iri sawasawa. Kiani twabwithirie benda inya ucetha mubira, bacetha baurukite nontu gikubwithirwa inya volleyball. Mantu aya tukubwithia na mwanya. Muno muno barabara. Nteya ugiakoleria barabara iu kuma Ntobetwe, inyoe itethwe ibwithia uu na nkua ndene ya history ya kuno. Thirikari ni ciumitie, na kinya ng'ombe iria ciaitire tariki 25 no ikwendelea ucoka. Na askari batirebela Samburu. Ka nkwenda kuuria thirikari iciumie na ibwithie kuharakisha, nikenda ciendelea ucoka, kinya icio iciacokete ng'ombe ingi nkai, na nkienda kuuria antu betu baria bauga uti biacoka. Ni makosa sana muntu kwithwa akirita ngui, nawe noko kuuga uti bwe bugakarika. Ugakwithwa uti bwe bugakarika, ndi kuuna muntu uria moyo. Kuma Lororo Igembe North, Peter Nicholas Chabari.